this leg. Oh, I love this tree. Yes, the tools. The right side. Ndibonela kude. Molweni Brukebesi. Njani? Siyaphila. Ulayini ubhizi kutshiwa. Molweni bhuti. Njani? Hayi besizocela apho bangabanani lolwazi le-truck. I-truck okanye i-tractor le yamanzi. Esiphelelwe ngamanzi phendle. Ayiduri pho. Okay. Hayi makasi asikwazi nalo sele. Zipha zakugudonki na khemesi kanti uthiwa unedonki. Zikhona zisentabeni mfundi. Sihlelela intoni sizidinga apha sifuna amanzi. Anikwazi ukukhangela idinga lokho. Njani nedonki? Kanti yokwenza yothutha ilapesi. Kaloku nandidinga imali echuba kaloku nje. Kaloku ndifumana imali ecuba. Andizikhangela idonki nje. Idonki kaloku ubuzayikhangela usikhelela amanzi sikubhatala. Athi afumane imali ecuba. Jonga besibhatala umkhize thina ngoba besilungisa izindlu pha. Wakho ndi-free kaloku yaphangelwa apha Dakhemesi kunjani kanti? Inganjena. Uma umuntu akwagisa. Chini uyavuya sana. Bethuna, morning. Another day, another vlog. Takwazi kutshana. Another vlog. Guys, sine water crisis ke sana. Sine water crisis akukho manzi. Sivukela abantu vuke ngo 5:30. I can't do anything. So ke ngoku nimize lapha inamanzi kukho imicimbi abantu abakwazi usipha amanzi. So besiyocela i-numbers. I-numbers zanokane ze-tractor. So sizawulinda but sifuna ungena apha kwaSisimaria sicela noba yi-20 lithi ayiphile saphinde silibuyise. Hey guys, ubuse Eastern Cape Sun. Unid uba noJojo tank. Just 4. Noba bayi-4. Because iyaxoxisa indaba yamanzi. Bawabe mntazi eqonde. Bawabe xa ndingekho nje ndithi ndifika ematanki omile. Yo sana. Irongo. Asambe sizongena apha kulo mzi abana kho zinjana. Also kube secela isicelo ngane pha. Amanzi, le number yamanzi. Sisesamenye emtshatweni. Ukho idulu ngomso ne. Hayi idulu lamhlanje. Ngomso ngomtshato. Alazi kwenzeka ntoni. But ke zaphinde ndibuye kulaa mzi zayohlamba. Ndibuye ndiyoncedisa pha ukera. Ndibone nami elalini because abantu bebencedisa. Ungathi ngathi ndiyabayuza abantu but mina I'm not helpful. Ukwaliphi icala SisiMaria abantwana? Yahlamba. Kaloku uyiflathele ilanga yithi kanti uzibona kahle. Hayi besiyokujonga pha. Sisenengxaki yamanzi phendle ngoba basihlama ngamlomo. Sithina kokwa. Sifonile for ukuthi bakuzitract. Ibise ngeyizolo. Sifuna. Izawuza Anuwara izawuza. Ingxaki khona lawo sele. Ngabona kumele ecala. Nyani. Ndiyabona ngoba abaphele aserious. Enkosi. Hayi zawuhlala nawo sana nawe paint siwa clean. Hayi fish oil soqonga fish oil. Yithi nawe paint. Why ungathwala enhloko zi? Aduzwachitha. Suppose bandibeke into kodwa phenhloko before ndibeke. Ngoba Kweze lingabi flat. into Engathi itawuli ndithi kanje ndithi. Izongithwalisa? thwala kalo. Angikwazi ukuthwalela Njani? Phamisa amanzi. Beka edolweni. And then
News. Anqabile lamasolo bantu achithe. Asaziwa chithe. News. Yes. Listen vlog. Good girl. Another vlog. Kodwa uzawufika nini Nkosi yami singacukwanga nale. Akwazi uncekelela wena. Ndiyakwazi. Chemist yafika sibarwaya sa. Anje wachitha. Njani wachitha? Akubonakala? Uyachithela. Kaloba bekukho isiciko yabona. Kokakho isiciko ngoku. Intoni ke ngokwenza uba ube mbi ebusweni? Ibhluku kwayintaba sokugezela. Andisatshilanga. Yosawuqaba noqala. Ayenza feka apha minyama. Yini bese lize kahle. Malume ke ndifike elungiselelo lomtshatweni ndakabanga isigarethi cawa sebuhlanti nama ndaxoxa ke ndanxiba ndaridi ngathi zathi sele mathunzi dukuduku no anele ke mntakaba wazityhobo wazithi daka wazithi brows saba indlela molweni andisemhle bethuna ndiya emtshatweni kwakwambulawa kolozulo mpafana nani bakutshata bani na ayisanethi imvula yasivalela sikwazi uphuma asikwazi uphuma sana sanibonisa kakuhle outfit yam masambeni bethu sizikhupheni ngayo isitsho siyothi masambeni igenge yami iphi hayibo le mvula iserious alale ndiyakushiya ke mnaki bophe kahle ngamntu nexakatho ke sana ndizithe xaxa lami kwenza into yoba ngabana ndinganethwa yena yosiba siyobabahle asalobungena bungena umtshato Ngo-10. bungena ngo-10 Ngo-10 yaqa. yes yeah sisebahle mntasekhaya Thank you. Ne Sesa. siqonde masingase siyofika masike sigqitha apha ebumelwaneni kwaseSimaria yeyi xa i-iPhone user ke sana uyajika ube yi-photographer uvideorayize wonke umntu foto wonke umntu ethatha iculo akudala kuqaleni okay molweni uthithitheni hayi bakuthandisa utyedisa iqhosha ngoba luba kumnandi phantsi yabona qoqoshe qosheni kaloku kwawuyimodla hayi lihomba kaloku malume yu elijani lona awusemhle noba kuxoje usuke emthatha uthi mhle kakhulu. Ubani uhlehle? amen uthi kumbana mandibomba Ya, umbonile nto. Songala muntu amshayisa wena. hayi ke sithi abo sithi soba ngamamfene pha Amamfene zintoni malume kanini? amamfene zingangala onisazi ngabacanga ngantoni na hayi bantu besiba sike sosela amanzi apheli charges responsible sibuye ngongoko pha salungisa izitulo sawubuya kwangoku solungisa ii-chills endinazo my god udeke salabhathi vibe seyisitsho inika ii-chills bayankonkoza vulela amandweni bayankonkoza vulela amandweni asibazi noba bantu sibaculelayo naba yeke good timing yes
Umtshato wesiXhosa ke wenziwa ngolu hlobo. Xa unkosikazi esiza kulomyeni uza ephethe izipho, izinto zoqala umzi. Into ezifana neengubo, neebhedi, amakhuko, iimbiza, inintsi into ephathwayo. Iba zizipho ke izinto azawuthi azisebenzise xa esemzini. Uba niyaqaphela nengoma lena kuyaliwa, abakulomyeni bacule yabo, abakulonkosikazi bacule yabo. Ke bethuna leyo cula iyabhidisa kuba funeke ungaculi noba imnandi kangakanani. Umzekelo, mna ndikhethe uba ngowoNozulu kuba ke ngabakhaya bam. So noba bacula kamandi aba baseMthatha abakulonkosikazi, andikwazi ucula phaa, funeke ndicule lena yethu yalapha ecala. Inzima ke bethuna le into ukuba funeka uhleli nje umane umamela and uqinisekisa uba nogqithwa. Inzima nyhani, confusing quite a lot.
A few moments later. Another vlog son. Sisuka. No, another vlog son. Another vlog. Zange kubeje abeka. Zange kubeje abeka. Zange kubeje abeka. Zange kubeje I see Puma. Robin change. Oh God, I'll give him key. Oh, few minutes later. Few minutes later. That guy my son. Umtshato God. And that's when I go serious. Yenina ni andisephambene intsimbi yami iqhawuke kuyabaleka yanene intsimbi yami ilahlekile sani masilindele izulu liyeke nento sami siyothatha kasondela uthi bendisenzani mina ayinosahlabeletho azange kubethi athi tete wafu saphethe insimbi zana zange kubenze kwayonkulu engakanani wena noba kusasiwe i-drinks sana nangamakhe zizitulo yo Intente kusathuthizitulo sana intente ayikho kusasiwe izitulo andiselanga guys, if you have enjoyed this vlog, please do like, comment and subscribe. Oh, also please do invite me at your weddings to be an MC. And that if you want me to be an MC, graduation party yako, birthday party yako, anything that's a celebration between and great. Unani lashes about just fuck. When's that go?
ufuna uhlabela phi ingoma pha emtshatweni? Yo kanti nje Kaloku unethiwe. so impi Yini ufuna uhlabela phi ingoma pha? lango methi you must never give up. Kuzawuthi You must never give up. never give Never give up. Never give up. Ndakutseba Over yakho intro. uhlabele yakho. Ndathini? Isingane lango. Zange kubethe. Zange Azange kubethe bro. Yawa intende. Yawa intende. Yo, cha bengavuleka nje iculi. Wemntasi yabo ayazi. Sana.